Scan and QR code winner 25 rand. Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenzo TV. It's the Petway Premiership. Kaizer Chiefs 0, Chippa 0. I'm joined by Felma Pradeka Mabaru Puma Wupi. Oh, sineka mnyanda lone kamalamu. Amani Chiefs ndifende yayo kutana bani ifende yayo. Ewene dana nilaki time but even ndiyaziyo Chiefs. Zange yakiwa apa kelibala. Ndiyazi lana. Yeah, draw. Yeah. Nakalibona lana Chiefs asoze ilene draw apa. Asoze. Ndiyazi lana yenzekile Chiefs like ndiyastruggle phi but andiyazi mane Chiefs haya ndiyayithanda ne and like you Steve uchuma lo hlala kwalapha eBhayi ne Sure. into enzekayo le game namhlanje khandi ibukela ndanibukwenza into but ndizenza uthatha abantu apha ndifende Paris ndizenza uthatha abantu apha eBrazil apha but ndaxelela i1 ndithe ndifika apha ndabona ukuthi ecwaka ndaqoba Thixo soze ifene Chiefs ithule iwinile ikhona ingxaki kanti izo enzoyaleza yileyo Thank you so yeah ngusiphelele lo usiphelele kamsizi ukhade bomthi mkhulu kodwa ke bakhulwa bam ngixela ngale Chiefs benze ibukela today ayilenzanga kodwa today ndayivuma ichipa ephethe iBhayi but I need ichipa ifake iplayers lapha Eastern Cape ePort Elizabeth eGqeberha ndilona londo bani sifakanga ichipa yalapha eBhayi ichipa yele lapha eyangapha eMondi but sinazi players lapha eGqeberha esikwazi lelibhola ngicela please ifune nje players lapha eBhayi sinesikhara yava nesweswe nabo baphi but kodwa ke cela nje amadoda amakhulu manje alapha eBhayi sinidi chipa ibeya lapha eBhayi izowina baye lapha esaziwine nako nangoku asingenanga ebaleni but Chiefs msunganyoko ke askis kanti sifake ebaleni kodwa sayithethe nyani nazi neshomi zami nazo zime apha kaskene ebaleni but I'm Orlando Pirates. Time I am Orlando. Ever since yazalwe okwayi Alondo. Alando. Thank you. Ningani bami kafenge Olondo. Thank you. But Olondo iPirates iOlondo. Bayi Olondo ekaka yakho. Kodwa ichipa maye phambili madoda wasibukela. Thank you. Thank you. Scan and QR code winner 25 rand.